досым келедірсің бе? Шаршадым мен. Әні кел қылымыз. Кеті жүгірейік. Досым, ананың ғары. Неге сатып алған? Қазыстырықш? Мә? Біз мұнда еш күн жоқ қойып жұртса. Дәдір, сұлар сұлар жүрде бары сияқты. Сұлар да. Ойя, біде. Кеттік. Қа, мен сұрайым. Бүйтпеді. Қарыншы да, бізде... Ол емес құбастық. Қарыншы, мына салыптан басты ғой. Мына салыптан сұрай салайықшы. Ана танкын неге сатып алдыңдар? Жай, кішке қорғау үшін. Бар, жуына бер енді. Мынау бәрі неге жуына береді? Шығыңдар уже. Емай, тұншықпайсыңдар ма? Шығыңдар. Давай, досым, жасып берейік. Досым, ма, неге шықпайды? Елді ұрғасы шей бер. Неге шықпайды? Досым, танкын іште кіріп көрейік. Давай. Ішім мұқты. Қақты екен, қанша қалды көз сұрамап бұзайды. Йоғыла, маленький. Бой. Күшті дәрі ау? Бастықтаны, не сұрақ көйеш, бағасыған тәрді ұнан. Бастық біледі ғой біздің. Шаштық біледі ғой. Бастық сәлем әсіне. Ана танк орғы қанша қалына сұрады. Ол танкы деген айтпақшы, өте қатты қымбат тұрмайды. Он стек алмас сұрады. Ондай қымбат еместі? Нормально сияқты? Үстемен ойықшы танкын. Ай! Қатыр, мұнан өкірді? Ай! Мұнан өкірді? Үстемен алдың бе? Тастан. Мә. Ай, ёмай. Кулакет. Тастан. Ай, ёмай. Кет, мне биде бір түрді қатып қолым. Кетті. Мені жезін ұс кетші. Мені жұмай ек, қойш. Да, шыш. Кетер. Йоуе, жаман шыш. Да, досы, сатыш. Она мен мінеем қазір. Давай, да. Дем. Йоуе, мә, кет. Да, өте ясық. Мә, кетер. Қатқа құрпесің. Ай, ай, бай. Мәк. Ай. Қыз. Қатырмен құрғады үшін бұл. Мені өзім бас кейімім жоқтар. Ойу бас. Қайда ол? Кетей. Мә. Кә. Бұда кел. Келмейм. Мәмәй. Ебай. Бұл жеді. Ба. Ёшки, какашки. Ёмай. Бәр! Ай, кетей.
Мен. Жазка. Ана біздің достарымызға қарап келеміз ана качоктарға. Давай, давай. Мәсі, олар жұң жүрәлі. Кеттің үйге. Жұңыштар кенде күнде ғасыз бола ма? Кеттің үйге. Жоқ, енді давай өтіміз келейік. Йоқ. Так. Кетсі ме? Кетсі? Мен үнемін. Кетсі. Әйбі қанатқи олам әдір. Қанатқи олам мен. Я бы не ломаем. Что? Уху. Интер мен сетінен алдым. Қайдым? Найдым. Сетінен алдым. Балконнан алдым. Бәй, дай, тұт бол. Ема, есім жоқ па? Мен ауылды деген алмаз жақ, алмаз жақсы өретті, кешілше, изумрудтарымыз. Мен бейтпісім. Ай. Ай. Мен оқиын екен. Я, досым! Қайдасың? Яшке рекорд! Я бұрын бадауырлығыға ет. Бұрын балық. Ашық бүкен ғырек. Бүгін банктың әк бай? Бірақ біз неміз жердің астында емес қой бірақ. Бірақ негізі, бұна үйт сат жүрі керек. Сына біз бай оғамыз сұсын. Ана үлкен коттедж дегенде, сәнді-сәнді коттедждер ойды ғой. Сонда сат ол керек. Зүгіншіде. Так. Келес аралға өттім. Келес аралдан мен банктың үстіне өтіп кеттім. Мен банкқа барып келейін де. Йодасын башқа какашты, ёбайы. Мәсі, кішкен қосы мәне рекордың? Безек. Йошқа май, ёмай. Так, мен банктың артына ойлар. Келді, өй, атпа. Ка-ка-ка-ка! Байу. Мә. Прикин, мұнда ешкім жоқ. Маңызды. Есік ашылып тұр еші. Я құма. Я құмай мен. Сынысы мұ? Я өзен. Ерма! Айда қырау. Ерма! Ерма дейім кетші! Ай кел бір! Күпа-күп, ерма! Тазы құлап түсті. Ебой! Ебай, бұдан да жеші, мұна үйде көшпесен бар ғой. Ебай. Ебай, ебай. Досым. Не ол. Мен дегі мұнан деп болып күстек қойын ғой. Маған бай? Жоқ. Саған бай? Өзімізге. Мұны қара келіп. Әлі көрдің бұл жы? Бұл ше енді? Бірде ені естеңдей не отыр. Екі жағабатқа еліне шығабат.
Төртінші, мәә, үшінші қабатта сияқты. Үшінші қабат. Міне осы жерде әні. Ой, ой, асты, асты әні. Мама? Иә, сол. Ай, мама? Иә. А, мені білесің. Қара. Оны қарама, анда бар. Анда бар. Бардым ба? Мен терезеге қарап отырмын. Давай, давай. Жоқ, бұлай емес. Болды ма? Жоқ. Сен не деп ойлайсың? Білмеймін. Болды ма? Жоқ. Ой. Болды ма? Да. Ал көрек. Ой. А, мен мына дейді білемін. Мына не бұғым. Мына мұн жаққа бір адам, мұн жаққа бір адам да? Не істеймін енді? Ну так. А, гүлі бірей қойып. Мен кеттім. Тамақ жеп алайыншы. Қарным ашып кетті. Қолым жеп алайын. Так, самдайын. Самды қойып қойын. Мен тез қарай тұрайын мұны. Эй, досым! Эй, досым! Досым! Эй, тұрдым, тұрдым, тұрдым. Эй, досым! Эй, болды! Эй, досым! Эй, қош болды. Кетін, әбі шықпалайық. Ема, түсі, неше жатты мен? Неге ма? Неге дек? Ба, табық қайды? Үзінде бар тамақ. Үзінде тамақ шыңды. Қай салып? Анасын сұмықты бар сеп, қасқарай. Ой. А, мен бар, мен алма бар. Алма жетпейді, оның ішінде тамақ бар. О, нормально, тамақ бар, ой. Шошқан едік. Шошқан едік шты қолдан да. Қазақпайске қой несі жақсы ғой? Қой не де? Қазақпайске ол. О, тап-тапты. Мен кеттім, армияға бара берем ұмдан. Оны мен де. Бірақ әлі ерте ғой? Ео. Әлі... Сонда да бару керек. Ұра! Әлі бастауына бір сағат бір. Так, бе... Қат жүгіреміз, қатты. Мені кетті, дасын батам, бұрым. Қатты жүгіріп кетірмін, бұрынғыдан қатты жүгіріп атырмен бір түрлі. Болды. Давай өзіміз замығымызды істейік. Замық, земля қайда замық. А, мені үш ағаш қойық. Ажы жағымды. Жерге. Мен жерге. Татыр, байтыр. Мұнда мұны олар. Бөйтіп. Ан жерге. Мен қанат кей олам да ана төбесіне мінем. Менің таңғына ба? Жоқ. Менің? Ай, мен алмай қалдым. Ой, бой! Ш
Шимілі, шимілі. Не шимілі? Ой, кеттік құрсына. Айбай мен. Татымға мұны, ұны емес. Не? Мен мұндай. Не? Пальшықы, ал мұн жоқ. Дай сөйл. Мен қайық істейтінім мұндай қайық жетсін. Ана барға анау? Е? Сон істеу отырмын. Болды жетеді ғой жы? Давай, давай. Ал мұн сұсын мұн жетін. Мұндай лас. Қайық қойымыз керек, е, орғыш. Мұндай. Сұсын сұсын басқа. Басқаша. Не қарайсың? О, болды. Кімді өтістен? Қойды. Мәр. Мәр. Болды. Мәр, мәр. Аналуға шық көйім шыданды. Тамам. Мәр, сығын. Біздің бір досымыз деген адай не зомбиларды іздеп жүрген сияқты. Кай? Бір досымыз. Бір качогымыз. Ие. Мен аналог келем онтай. Ан, давай, давай. Мен бұрында аналога жүретін едім ғой. Маған басқа айта сал қатыспайды деп бұл. Кім? Мен айта... Ие. Досым қатыспайды деп айта сол. Ай бой! Уф, мен де анау қап келмесем. Ей бой, жүрі батқал бұқалымды. Кетік досымды. Досым! Қорғайды, досым. Ой, оны жарайды. Өзі ауа. Тәп, жүрте деген бір көл ма, өзен ма деймін ау? Е, құлыншақ, қалайсың, құлыншақ. Мәмен, инвентарым тоқып қал, жема е. Е, құлыншақ тауам, досым! Досым! Жуын, ой, салқын су, тапты зәр. Досым! Ешкі майы. Е, не жүрі? Таза, ой, рахат. Салқын су. Ой, рахат, ай. Осы көрінбек келіп тәрісім. Ма, ма, жа, ма, ма. Ой, рахат, ай. Ей, досым! Ой, рахат. Досым, айта. Естімей мағылағы. Досым! Досым! О, алматы олдым. Тағы да біреу. Досым! Досым! Тәк, мұна тауқысты өлтір олдым. Досым! Тәк, өлтірмесе осы. Йо, мұн жері, йо, қамшақ жүрі өлтістем олды. Өлтірмейін бе. Жәрі өтірге қойды. Ай! Осында келмейді қасқа. Ой, мен қайда түсіп кеттім. Йомай, йо. Йомай, йо. Мен қайдамын. Досым! Көмектес! Йо. Кеттік, досым ма? Біне ұрға тұрғыз дейді. Досым, мен сені құрттыр! Сұрттыр! Йомайы! Досым! Ай, бай! Ох, досым! О, жұрт күттің ғой. Қалайсың? Қалайсың, мен құлшақ тауылмай, е! Ағы қалып атырым. Е, естілмейттім дейу. Құлшақ күшті! Сен месіне ол кетіп қал, қажет екен. Кетті мезі, мені. Қаз бе, бірін жеті жеті. Басбарлақтар, кеттік. Темір сындыр ойын? Темір, давай, давай. Е, бұл жері біздің өз
кішкене бұл жерде не бұл жерде нормальный екен. Кішкене бұл жерде біздің өзіміздің шахта етіп ойық па? Давай, давай. Кішкене жер асты жолы. Давай кеттік. Болды. А, сенде қонсың бір лесінсі? Рахмет қайда. Рахмет жоқ қайда. Ей! Мені броня жол еще кетші. Ей! Кетей! Не істепсің, не істеватсың, не істеватсың. Ай! Ей, видим, да, броня жол! Қазы ба? Өзі дейсің бар, етіне қарай. Мә өзі басып кетті ғой, бой. Мә өзімде телефон бар. Үшіне мегабайт бар ездар. Ма, мен оны сенімен бірге қонам. Бұсындай екеміз бірге әжеді ешімге айтпай тұрмайық. Димат ұнамаймыз. Сен айдасың? Сен айдасың? Дай осылай. Досым, ам бол бол сен та. О, болды досым. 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 Ас! Тойым жерім деме. Тойдап тұрсы мен бізе құрқам. Сен болмасын. Өзіне болғал? Болғал. Өзіне қамақ. Мәвен үлкен менде қалмал. Әйкеміз бірге тұрай қалмал мен. Давай. Әмі құрсын, мен жер салқын екен. Өй, сау бұраны өрем. Әй, өзің бұраны өрем. Әй, кешіш әнді. Кезе? Тәй. Мен жаңа деген бір көлге өрдім, өзіме сол деген сау салқы рахат. Мұқты таптаза еші. Мен сені құншағаны кетіп қалдан. Күшті құншақ. Алма берім күшті. Қатықтыш. Әй, кетші өр. Ин ошин. Мен битем. Не? Мен битем. А сен не кем бе? Сима, куп жит алмыс. Я! Кетере. Ай, бай. Я, болды. Э, болды, сен мен екі жүздің. Эш, капака. Пока-пока. Эти, мен шаш жүрім ба, қазір? Дай, мен бұрыса, қызы үшін. Жүн-жүн. Жүн-жүн-жүн. Бәрі заттыр бұл жаман. Ана мені кі? А, бейтерлі өнді. Дебе оны жәреті өзіме істейм. Менікі сені ағашы, менікі бор. Менікі бор, қара. Атпа! Атпа, ба!
батма да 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 да. Той кетчи! Да да я уже! Ну кетчи вызвык слава пис. Да. За скандал. А та не вас точно. Думаю, а та не отходит, как мы сосуд. Бродяги идет свой. Отпай! Только чипер, их жизнь! Иди, на... Ты кетчей! Мне борс надорвалом. Бетшмагам борнда! Сиди копку. Меня азгал. Семенка. Семенка сны. Сындрама сынды. Кетче анды. Ай, мен кісім қолды. Ха, бол сындыра алмайсың. Сындыралам. Өппен атан елесің. Ә? Өппен атан елесің. Ә? Кеті. Шыбық. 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 Кеті. Мұна мен өзім. Life sunlight. Yema. Да я курас тебя. Не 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 стю тарзам. Я мой кити. Каса шири батарда минду. Мәм, сиыр өлтіп тұрмын. Сиыр өлтіріп тұрмын, сиыр өлтіріп тұрмын. Кеңі жүйіз қалу. Сен мұқтар талып өлем. Я ойы қала жетпейді мен оғым бол. Айман, таш өлтірмеш. Қас мұйынды шас жүйін. Өлтірмеш десейді өлтірмеш қамбайды шашы жөлі. Өлтірмеш десейді қамбайды шашы жөлі. Ай! Ай! Да, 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 я! Ты, клеш! Өлтірме бұл. Вида, басты. Қатпа! Қойды өлтіруам. Маға қатып өлтіруам. Кеде әтсам, давай! Бірақ әнді кей бол. Е. Қанатты кей болмай. Давай. Я еще не курам бро. Я засай возьми. Я самый. Узгав жок. Кути, боду. И моя заман сиди. Курам. Мэ. И. И мэ. Ёшки, какашки. Мэ. Шас жерім, шас бәді сенде. Еу! Сен оғынды алу ойын? Болды, алу олым сен оғынды. Ой! Мәй, ой, қиса қатып көтті. Хе-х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 е
қалсын. Бүт қалсын, не істірейін. Ай, кері оға дағы қолай. Неге дейін? Мәс. Ему 1 метр. Ебой. Ахарахут. Кучерки. Бэйм. Ёжки, какашки. А резинка у вас? Мэ. Мэ. Я вижу резинку. Он уже зажит. Бай-бай. Ай, бай-бай. Это только бас. А? Меня ох, ох, потувял тоже. А я мину. Подкал мене. Видишь, на меня сгал, ё-моё. Патрон герхман уже. Татар мне узнал, ох, там, ох, путишь. Мә, кетсей. Өзің оқтарында оқ көтейін, әпші мені оғас. Әп кет ба? Кеттім. Өлтірме атпа әтті. Мә, қисық бәз бұл жегі тиісіп тұрды. Қайдасың? Тағы батырып. Сық бұл. Шықтым. Сық. О, ок, ок, нормально. Шушка мені қорғаш. Шушка? Шушка мені қорғай. Қорғамасын, бесе өлтіртейм. Қорға мені. Кетчей, қорғамасын кетті. О, май, ух. Ох, бұтып қалса, шауылға барамыз. Ё-моё. Сіне бұт қалды ма? Жоқ, иә. Кет! Мә. Дойбай. Мә. Дойбай, дойбай. Ай! Сіне бұткен жоқ ол. Мәң, қырдым. Қалақтай. Давай шық үйінен. Ә? Давай шық. Неден? Үйден та? Өмірден шық деді ма? Қайдан қай? Бітта, бітта, бітта. Мені әтпай шықты. Енді онысы патронас. Сегіз патроншик. Сексен. Аталасын бе? Жоқ. Так, мен... Дай баста. Атам қазір. Ой, ёмай, не ма? Батырым, не ма? Оғым шықпай қалды. Ой. Мә. Ой, суға түсіп кеттің. Стоп игра, стоп игра. Тиіспе. Тиме, тиме, тиме. Ах. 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 Ай, мені бітік қат болды, мен шабуға шықам. Алға, алға, қазақстан. Бірақ мені бір оқпайды. Достар, асықай бәрі селім, достар сәмім бір. Дай, шайқысы бірек. Берім оған қазақ қайзат, және қазақ Алиха, тиме, тиме, тиме. Дай, аманда сәмім. Қой, қазақ Алиха, достар жылғы ме, қазақ Алиха бүгімізде, ауы жүрі екінші бүгін түреді. Қайда екінші бүгін. Ай, тимеш, тимеш, бол мен. Дай, шайқысы бірек. Дай, шайқысы бірек. Дай, бірінші Нормально қоштасек. Е, атпа. Капечі. Атпа. Атпа, бұны кетті. Атпа, атпа. Кет, атпа, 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 атпа.
Yok bayıl. Ben böyle yaktık suyu Ya bir de asıl bayılırsan Rumel. Kazaklık kardeşi. Kazaklık. Чао! Дорогие друзья, у нас лайк, подписка, а ты клик, давайте, пока-пока, чао!